Eh, tingin doon. Kurot talaga. Ano to? Ha? Ay, sama. Mali. Wave! Sige! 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 Malapit. Baka masira. Batingan mo. Tapos ito ako. Diba? Balik ng konti. Wave! Balik! Balik! Ha? Balik! Balik! Kaya was akong driver. Oy. Balik na naman. Sige, balik. Oh, right turn, right. Bira. Bira. Sige. Balik na naman. Balik. Sige. Boylo. Sige. Kabang na siya mag-park. Balik, balik. Balik. Right. Sige. Tingnan doon. Diretso. Right, konti. Wave pa, wave pa. Right. Right. Op, dahan-dahan. Balik, konti. Balik. O, tama na. Sige. Wala pa. Hindi pa nga dumating. Left. Left ng konti. Ay, nakaparking talaga si Chan. Ako daw. Kulang pa. Hindi, i-neutral mo muna. Dito. Neutral. Balik sa neutral. Saan? Dito sa in. Saan? Ah, Ah, bago, balik. tingin dito, Chanley. Kit yung driver. Good driver, no? Ha? Wala, sige. Buti marunong na. Masin, no? Mhm. I love driver! Driving. I like driving. Huwag mo na ipatay.